أعوذ بالله <سؤال> من الشيطان <سؤال> الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال مفسر رحمه الله تعالى وعلى منافع في علم حدارين أمين وقوله تعالى لا تعبدون إلا الله قال الزمحشري khabarun bima'natulabi wa huwa aqadu wa khila kana asluhu an ta la ta'budu illallah kama kura'aha ba'adu salafi fahu an farta'fa'a firman Allah Ta'ala la ta'buduna illallah kala zamakhsarihu berkata oleh Imam Zamakhsari ini Imam Zamakhsyari ya, beliau hidupnya ya, dari tahun 467 sampai dengan 538 Hijriah. Beliau mazhabnya adalah Hanafi. Imam Zamakhsyari beliau awalnya mazhabnya itu ada mazhab teologinya adalah Mu'tazila Ini ada cerita unik Syekh Zamasari Beliau seorang yang sangat terkenal Bahkan nama beliau dijadikan sebagai nama-nama kita-kita ya. Orang lahir namanya Zamasari Orang-orang Ustaz Zamasari <laughs> dan banyak lagi orang menamakan anaknya Zamaqshari Namun Syekh Zamakhsari sangat terkenal, beliau punya tafsir namanya Tafsir Al-Kasyaf. Ini tafsir ya yang sangat kental ya dengan kajian balaghahnya. Imam Zamakhsyari seorang yang hebat dalam balaghahnya sangat hebat beliau dan beliau banyak dirujuk tafsirnya oleh banyak ulama Imam Zamakhsyari. Seperti Imam Suyuti rahimahullahu taala beliau banyak mengutip pendapatnya Imam Zamakhsyari dalam tafsir dalam ulumul al qur'annya al-itqan fi ulumil qur'an Imam Sarkasi juga banyak mengutip pendapatnya dalam kitabnya al-burhan fi ulumil qur'an Ketika orang banyak dikutip menandakan beliau adalah orang istimewa sangat diperhitungkan akan keilmuannya awalnya beliau itu orang Mu'tazilah kemudian berpindah sama dengan ya seperti Imam Ash'ari beliau juga awalnya Mu'tazilah kemudian berpindah Cuma kalau Imam Ashari berpindah dari Ma'turidi dari uh, Mu'attazilah ke Ahlus Sunnah Wal Jama'ah itu dengan proses keilmuan yeah. <laughs> proses keilmuan ini ilmu juga tapi unik agak unik nanti artinya uh, dalam perjalanan perdebatan panjang antara Wasil bin Atok gurunya dengan beliau ya eh, Jubai maaf ya perdebatan panjang dengan Al Jubai tapi kalau Azam Ashari beda jadi kalau beliau saya Azam Ashari ini unik beliau berubah itu berubahnya di tangan istrinya di malam pertama. Jadi berubahnya dengan istrinya di malam pertama, bagaimana tuh kisahnya? Imam Zamah Sari beliau ingin melamar seorang perempuan, seorang ulama di Mekah beraliran teolog Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Datanglah beliau ke rumah ulama. Ya, biasa kalau kita pemuda pengennya dapatnya ya anak kiai kalau bisa. Kalau bisa. Jadi, akhirnya beliau datang. Gentleman itu datang. Benung amal. Ketika datang, karena diketahui ini beliau orang Mu'tazila. Jadi bapaknya enggak mau. Tapi bapaknya ya, karena bapaknya kiai biasanya anaknya pintar-pintar. Ini punya putri pintar, cerdas, cerdik. Jadi bukan pintar doang, biasanya orang kita kalau pintar sama cerdik benar sih. <tik> pintar cerdik. Jadi beliau udah pintar cerdik bisa ngakalin ini. <tik> Ketika diketahui bahwasanya Syekh Zamasari pengen ngelamar dirinya ayah anaknya enggak boleh melarangnya putrinya mendesaknya supaya diterima aja ayah enggak apa-apa biarin aja enggak apa-apa terima aja terima akhirnya dengan penuh desakan diterima juga akhirnya ketika diterima dinikahkan ketika udah dinikahkan di malam pertama ya, ya di malam pertama sekira mengatakan wahai suamiku malam pertama adalah malam yang sangat indah buat sepasang pengantin <laughs> wahai suamiku aku ingin kamu melakukan sesuatu kepadaku ya, yang paling indah aku ingin melakukan ya, kamu melakukan sesuatu kepada saya ini yang belum ya dewasa belum nikah jangan dengerin ya? lah <laughs> jangan anggap panggil lewat ya. aku ingin engkau berbuat kepada aku Melaku, maksudnya melakukan hubungan ya. dalam satu malam ini tujuh puluh kali <laughs> aku ingin engkau melakukan ini Kepada aku 70 kali Kita ketahui Mu'tazila Adalah satu aliran paham Teolog yang mengatakan bahwasanya Perbuatan manusia Dapat dia lakukan sendiri perbuatan manusia baik yang ikhtiyariyah maupun yang daruriyat ikhtiyar itu kemauan sendiri daruriyat itu tanpa kemauan kaget oh, tuh darur itu kaget ya kalau kita kemauan sendiri memakan minum itu namanya ikhtiyariyah menurut orang mu'tazilah itu semua dilakukan kuasa manusia Anaknya tahu ini pinter anak ini. Putrinya pinter. Itu orang Mu'tazila begitu pendapatnya. Ini suaminya ketuanya itu, syekhnya di antara ketua-ketua, di antara syekh daripada orang Mu'tazila. Terima aja ya. Terima aja. Sudah ya, diterima. dari Akadin. Ya. Malam pertama, ya, anaknya minta begitu 70 kali. Oh, saya sama Sari kaget tujuh puluh kali. Allahu Akbar. Orang kalau baru-baru paling kuatnya dua kali. Tujuh <laughs> puluh kali. Saya sama Sari diberi pilihan. Kan engkau mengatakan bahwasannya manusia itu mampu melakukan melakukan sesuatu. Hmm bahwasannya manusialah yang ya, yang dapat yang memiliki perbuatan manusia itu sendiri ya, yang jadi baik itu manusia pengen baik manusia pengen semuanya manusia ya, jadi manusia itu mampu melakukan perbuatannya pengen apa dia yang melakukan semua jadi perbuatannya dikuasai oleh dirinya oleh manusia itu sendiri itu orang orang mu'tazilah Said Zaman Sari diberi pilihan. Kamu lakukan ini 70 kali atau kita cukup sampai di sini. Ya. Sekira begitu mengatakan Kamu melakukan bercinta kepada saya malam ini malam pertama 70 kali atau kita cukupkan sampai di sini. Subhanallah. Bingung Said Zaman Sari akhirnya beliau mencabut mazhabnya. pindah dari mazhab mu'tazilah kepada ahlu sunnah wal jamaah setelah itu istrinya mengumumkan kepada keluarganya bahwasanya suaminya ya Syekh Zamasari diumumkan kepada keluarganya sudah memutuskan berpindah haluan <laughs> dari ya teologi ya, sekta Mu'tazila kepada ahlu sunnah wal jamaah sebagaimana dianut oleh keluarganya. Subhanallah. Ini istri yang cerdas. Saya katakan ini cerdas cerdik. Cerdas cerdik. Masya Allah. Ini unik ya. Jadi pindahnya ya bukan debat panjang sama orang pinter banget gitu maksudnya. Bukan sama orang lain tapi membina sendiri. Subhanallah. Itu kisah Syekh Zamakhsari yang sangat terkenal. Ahli ilmu rata-rata semuanya enggak kenal. Rata-rata semuanya kenal dengan Syekh Zamakhsari. Sari ya. Kalau enggak kenal berarti belum banyak ngaji. <laughs> Itu kata beliau. Ya, beliau ahli dalam bidang bahasa khobarun bimakna talabi ni la ta'buduna ta illallah ya kamu tidak menyembah kecuali Allah ini kata beliau khobar bimakna talabi khobar dengan makna talab jadi maknanya janganlah kamu menyembah kecuali Allah makanya kita lihat di dalam terjemah-terjemah la ta'buduna ta illallah ya itu maknanya tolap. Janganlah kamu menyembah kecuali Allah. Maknanya amr. Ya. Tapi dia khobar. Tapi maknanya amr. Ya, artinya kalau amr kan, ya apa namanya? Ini maknanya tolap. Maksud bukan amr. Ya. Larangan, larangan. Apa uh, nahi? Ya, larangan ya, apa namanya tolap larangan tuntutan larangan janganlah kamu menyembah kecuali Allah seharusnya kan apa hilang nunnya itu ya. nahi tapi ini bukan nahi ini adalah khabar ya biasa ya la nafi tapi maknanya tolap makanya kita manakan janganlah kamu menyembah kecuali Allah wahwa akadu itu lebih kuat wa qila kana asluhu alla ta'budu kata kil pendapat lain berarti mengatakan adalah asalnya itu alla ta'budu illallah bahwa kamu tidak menyembah kecuali Allah kama qara'aha ba'du salafi sebagaimana membaca akan dia oleh sebagian salaf fa huzifa an fartafa maka dibuanglah annya. Fata fa'a ya, Lalu terangkatlah dia hilanglah dia, enggak ada ya. Wahukia Dan telah diceritakan An Ubayyin Wa Mas'udin radhiyallahu anhuma annahuma qara'aha la ta'budu illallah dan telah dikaitkan dari Ubay dan Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhuma bahwa keduanya membacanya dengan la ta'budu illallah janganlah kamu menyembah kecuali Allah. Nah, jadi ada kiraat begini. La ta'budu lamnya lam na'i. Ya. Yeah. La ta'budu illallah. Kalau tadi kan lam, la nafi. Ya. Yeah. Kalau ni lam nahi. Ini. La nahi. La nahi. La ta'budu illallah. Buang nunnya. Ya. Yeah. Wakila dan ada mengatakan la ta'buduna. Ta buduna. Marafun dirapakan ala annahu qasamun atas bahwasannya dia qasam ai wallahi ya. takdirnya wallahi la ta'muruna illallah demi Allah jangan kamu sembah kecuali Allah wa nuqila hadha taujih wa naqala hadha taujiha al-Qurtubi yufamsinihi an simawaihi dan telah mengutip oleh akan taujih ini ya jalan-jalan ya, ini oleh Imam Qurtubi beliau hidup, beliau wafat ya tahun 671. Jadi kalau ulama yang wafat tahun segini berarti ya, ya beliau mempunyai mazhab ya. Ya mempunyai mazhab ya. Beliau mazhabnya adalah ya, Maliki. Mazhabnya Maliki. Kenapa? Karena duluan daripada Imam Maliki, duluan daripada Imam Syafi'i. Ada orang bicara begini. Kita kan mazhab kita untuk akidah kita adalah untuk akidah kita adalah Imam Ash'ari atau Ash'ariya Ahlus Sunnah wal Jama'ah atau juga Al-Ash'ari wal Maturidi untuk fikih kita adalah Syafi'i. Ada orang bertanya, Imam Syafi'i apa mazhab akidahnya? Kenapa enggak ikut Imam Syafi'i aja katanya begitu. <guluh> Ini ada orang ingin membuat subhat. Membuat kacau aja mendapat. Kenapa enggak? Ya, akidahnya ma Imam Syafi'i aja. Kenapa Maturidi? Kenapa As'ari? Ini bikin kacau pendapatnya. Jadi orang awam jadi bingung, iya ya. Mana nih kalau begitu? Yang begini jangan didengerin, ya. Kenapa begini? Kenapa begitu? Karena di waktu itu belum ada ya. Belum ada ya. Imam Syafi'i belum menulis, tidak menulis tentang masalah akidah, sebagaimana yang ditulis oleh Imam Ashari, Imam Maturidi. Atau juga, ya, atau juga, kenapa Imam Ashari menulis, Imam uh, Maturidi menulis tentang masalah akidah, boleh juga, ya. ada kemungkinan pula. Kenapa? Karena ada rasa berkewajiban untuk membuat itu, membuat satu disiplin ilmu tentang akidah untuk menjaga akidah yang benar. Kenapa begitu? Karena awalnya dulu yang namanya akidah cuma satu, qul huwallahu hu ahad. Kulhu Allah Ahad. Ada orang mengatakan akidah kita apa yang kita kenal sifat 20 atau sifat 50 itu bid'ah. Mana bi'aan, mana bid'aan dengan <laughs> yang mengatakan itu. Ya. Apa tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, tauhid sifat wal asma. Itu juga sama kalau dikatakan itu bina, itu bina juga. Nih, ya, yang bikin daripada orang jadi bingung. Enggak usah bingung, ikutin aja ulama-ulama kita yang dahulu, yang ada kitabnya jelas, ya. Apabila dikatakan asani wal maturidi dialah ahlus sunnah wal jamaah. Untuk fikihnya kita ikut Imam Syafi'i. Untuk tauhidnya ya kita ikut Imam Ash'ari atau Maturidi. Untuk tasawufnya ya Ahlu Sunnah biasanya mengikutnya adalah ya, Imam Ghazali secara umumnya. Kemudian banyak juga yang lainnya. Itu ya di zaman sekarang sudah seperti itu. Jadi kita kokoh tetap dengan pendirian kita. Dengan apa kita supaya kuat ngaji, Pak. Kuncinya adalah ngaji. Duduk di majlis ilmu. Sekarang ini mesti kita ngaji. Dengan guru yang jelas dan pakai kitab. Nah, kita punya anak, Pak. Suruh ngaji, Pak. Suruh ngaji. Jangan kagak ngaji. Duduk kalau je kagak ngaji ngomel pak ngomel yeah. saya ingat bapak saya dulu masya Allah kalau kita kagak ngaji waduh abli kalau kita ngaji diajarin kagak bisa masya Allah saya paling takut banget saya ingat banget itu kalau diajarin mau bawa wah takut aja yang enggak mau dah enggak mau <laughs> Bapak kan rumpinnya ada banyak kalau kita pengen ke rumah bapak ya, rumah bini yang satu, apa salah suruh ngapain? Diajarin ngaji. memang begitu orang dulu dah. <gif> Diomelin. Tapi domelinya baik, enggak pernah mukul, nggak pernah. Ya, bapak saya enggak pernah mukul. Alhamdulillah beliau tidak pernah mukul. Ya. Ngaji. Jadi Salah satunya adalah ngaji. Itu yang paling penting, Pak, membentengi anak-anak kita, putra-putri kita adalah ngaji. Enggak mungkin anak kita kita cangcang -cang di rumah, enggak mungkin. Ya pakai kaluan kita kaluin di rumah, pakai tambang kita ikat aja, enggak mungkin. Ya. Ngaji. Nah, ngaji jangan anaknya doang ngaji, bapak emaknya ngaji, entar diikutin sama anaknya gitu. Wa naqala hadza tawjiha al-Qurtubi dan mengutip ini ya. Pewajahan ini jalan-jalan ini ya, jalannya ini oleh Imam Qurtubi fi tafsir dan tafsirnya tafsir Qurtubi li ayatil ahli ayatil ahkam ahkamul Quran. Melihat tafsir itu ahkamul Quran. Tafsirnya ahkamul Quran. An ya. Sibawahi dari Imam Sibawahi. Qala wa ikhtarahu al-Kisa'i wal Fara'u. Ya, ni Imam Sibawahi ulama Nahu nih, Tapi kita enggak ketemuin kitab-kitabnya. Tapi beliau ditulis oleh kitab-kitab yang lain. Kenapa begitu? Beliau kitabnya dibakarin sama bininya. Ya. <laughs> Masya Allah. Ya. Tapi beliau subhanallah luar biasa. Saking pinternya, saking pinternya Imam Sibawai, beliau punya guru, ya, Syekh Khalil, Imam Khalil. Ya. Di Indonesia ada yang terkenal, Syekh Khalil, Bangkalan tafaulan ya boleh jadi nama beliau tafaulan kepada Imam Khalil saking pinternya Imam Sibawai murid-murid gurunya pindah kepadanya saking pinternya ilmu nahu Imam Sibawai murid-murid gurunya Imam Khalil pindah kepadanya tapi gurunya orang mulia enggak marah beliau justru mendekat lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dan gembira punya murid yang cerdas berkat keridoannya Allah Subhanahu wa taala kasih beliau ilmu ilmu arud beliau bikin ilmu arud subhanallah sampai sekarang setelah itu banyak lagi muridnya banyak lagi tadinya sepi banyak lagi Subhanallah. Dan kalau kita rido begitu nanti Allah akan kasih. Ya, saya punya abang guru saya juga Ki Soleh. Beliau seorang yang sangat Subhanallah di mata saya beliau besar, seorang yang sangat rido dan ya Subhanallah hatinya begitu besar. Ini saya punya pesantren, beliau yang doain kemarin datang, saya undang kemarin datang, beliau doain. Beliau belum punya pesantren, padahal gurunya. <guluh> saya muridnya udah duluan punya pesantren. Tapi beliau mau datang. Eh, enggak lama beliau punya pesantren. Gedean beliau daripada saya. Subhanallah, hampir 3 ribu. Sekarang udah lebih. Itulah kalau kita menerima. Jadi ketika kita punya murid pinter, kita gembira, ya, ntar gurunya dikasih lagi tuh. Itu ujian saja. Tapi kalau kita jadi guru punya murid pinter, lalu kita ngambek itu, enggak <guluh> naik. Sampai segitu aja. Guru yang hebat adalah mempunyai murid yang pinter, yang, ya. akhlaknya bagus, bukan pintar doang. Pintar akhlaknya bagus. Qala wa ikhtarahu al-Kisa'i wal Farah beliau mengatakan itu dipilih oleh Imam Kisa'i dan Imam Farah. Imam Kisai seorang ahli kiraat juga seorang ahli nahu, ya. seorang ahli kiraat, seorang ahli nahu beliau ya kiraat ahli kiraat yang ketujuh, ya. kiraatus sabah yang ketujuh. Dipilih oleh Imam Mujtahid, Imam Mujahid, oleh Imam Mujahid beliau, ya termasuk kiraatus Sabah, hmm. hidupnya berkisar antara 119 sampai 189 hijriah. Imam Faroq, kalimam Faroq beliau ahli nahwu dia ahli bahasa, hmm. hidupnya antara 144 sampai dengan 215 hijriah. Jadi ini hidupnya ya barengan dengan Imam Syafi'i ini Ya, barengan dengan Imam Syafi'i. 150 ya. Barengan Imam Syafi'i kan lahirnya tahun itu. Ini termasuk apa nih ya? Ya. Termasuk salafus saleh. Ya, termasuk salafus saleh zamanan wa aqidatan zamannya dan akidahnya salafus saleh qala wal yatama wa humus sigharul ladzina la kasibalahum minal abai yatama um mereka adalah anak yatim itu adalah as orang-orang yang masih kecil alladzina orang-orang yang la kasibah enggak ada yang mengusahakan lahum bagi mereka untuk mereka minal aba daripada bapaknya. Jadi enggak punya bapak yang ya mengusahakan buatnya enggak punya. Enggak punya bapak, ini anak yatim Ya. Enggak punya bapak. Jadi kalau yatim orang yang enggak punya bapak. Ada latim, orang enggak punya im, orang enggak punya ibu. Ada aji, orang yang ya kalau la, orang enggak punya bapak enggak punya ibu. Ada aji orang enggak punya ibu. Aji namanya. Ada anak yatim, bahasa kita apa? Yatim, yatim piatu gitu ya. Man kalau ibunya kagak ada, apa bapaknya kagak ada? Man namanya apa tuh kalau kita? Enggak ada ya. Iya. Yeah. Kalau di bahasa Arab aji, Ya. Jadi kalau manusia dikatakan yatim kalau babanya kagak ada. Kalau manusia. Dikatakan yatim kalau babanya kagak ada. Kok bisa begitu? Ya boleh jadi. Kenapa? Karena bapak adalah tulang punggungnya dalam mencari rizki Walaupun walaupun ya ketika ditinggalkan bapak Anak insya Allah, anak-anak bisa terawat dengan syarat, tuh emaknya jangan kawin dulu. Emaknya jangan kawin dulu, tapi kalau dia kawin, ya bisa terawat, bisa kaminya yang baru sama anaknya. Kadang begitu, jadi kalau yatim untuk manusia yang gak punya bapak, yatim namanya. Kalau binatang dikatakan yatim kalau emaknya meninggal ayam ayam emaknya mati anaknya baru lahir tu ayam jago bisa ngerawat Enggak bisa nak kiyak kiyak nak kiyak kiyak ayam ayam burung sama burung itu burung begitu. Ya. babanya bisa enggak rawat tuh? Enggak bisa. Makanya ada satu kisah menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu saat pernah bersama sahabatnya di satu tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, beliau ada hajat pergi sebentar lalu sahabatnya berdiam di situ. Kemudian ada seekor burung merah ya, datang burung merah datang ya, ada di situ ya, burung merah ada di situ kemudian sahabatnya mengambil anaknya kemudian turun tuh burung mengepak-ngepakkan sayapnya cari anaknya kemana nih ya, ayam uh, burung kan begitu atau ayam juga begitu kan anaknya ya, mana nih Kalau burung ayam kiyok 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 kok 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 begitu. Kalau burung dikepak-kepakan anaknya. Ya, kalau kita mungkin rasa kecewa gitu ya. Mana nih nyari-nyari anak gua kemana nih anak gua kemana nih? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba. Kemudian Rasulullah lihat itu. Rasulullah lihat itu, kemudian Rasulullah mengatakan, "Siapa yang membuat burung ini menjadi cemas Siapa yang mengambil anaknya, segera kembalikan. Hmm. Kenapa? Ya karena enggak bisa kalau so ya seekor burung ditinggalkan oleh ibunya. Dipisahkan ya apa? Itu dipisahkan orang tuanya dari anaknya enggak bisa. Dipisahkan ibunya, anaknya sendirian enggak bisa. Harus ada ibunya. Biar bisa rawat. Ya. Jadi kalau binatang dikatakan yatim, maknya meninggal atau maknya dipisahin, makanya enggak boleh dipisahin. Hmm. Kalau orang kalau manusia babanya walaupun ganti bapak baru beda, <guluh> mak baru beda. Ya. Hmm. Nah itu tentang yatim kita harus sayang karena Nabi itu yatim. Jadi yang masih kecil yatim. Ya udah, ya masih kecil belum balik. Kalau udah balik, ya bukan yatim lagi ya. Kaya kita ini bukan yatim, sudah balik ya. Wal <gulitulah> masakini <tik> alladzina la yajiduna ma yunfikuna ala anfusihim wa anim dan orang miskin yaitu orang-orang yang tidak mendapati sesuatu yang buat nafkahkan kepada diri mereka dan dan keluarga mereka. Ada juga definisi begini miskin. Jadi ada miskin, ada fakir, fakir. Kalau miskin dia mendapati kebutuhannya di bawah Ya, uh, mendapatkan kebutuhannya cuma dapat setengah. Kalau Fuqorah di bawah setengah. Umpama dia dalam sehari harus dapat umpama ya, dia punya anak banyak dia harus empanin anak mempanin, biayain anaknya dalam sehari habis seratus ribu. Tapi enggak cukup 100 ribu, dia dapat cuma 70 ribu, 80 ribu, 90 ribu. Itu namanya orang miskin. Tapi kalau dia hanya dapat di bawah setengah, berapa? Tadi 100 ribu, setengahnya berapa? 50 ribu, 40 ribu. Dapatnya cuma 40 ribu, 30 ribu, banyakkan kurangnya. Itu namanya fakir. Kira-kira kita fakir, miskin, di atasnya kaya lah, kaya. Kira-kira <laughs> kita setiap hari cukup apakah enggak pak? Diam aja. Maunya miskin aja. <laughs> Dibilang miskin marah. Ya. <laughs> Ini kira-kira kita kaya atau miskin pak? Kaya nah. Nu kontrakan banyak bang Haji. <laughs> Kaya kita, alhamdulillah jangan aku miskin mulu. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Syukur kita. Banyak-banyak bersyukur nama Allah Subhanahu Wa Taala. Hmm wa sayatil kalamu ala hadhihi al asnabi inda ayati nisa dan akan datang pembicaraan atas ini bagian-bagiannya ya nanti ini asnab ini ketika penerangan ayat an nisa nanti surah an nisa allati amaranallahu ta'ala bi asarihan fi qawli wa amulullaha wa la tusyriku bi syai'an wa bil walidaini ihsana dan sembahlah olehmu akan Allah dan janganlah kamu sekutukan dia dengan sesuatu apapun dan kepada dua ibu bapa berbuat baiklah. Allahu a'lam Eh, belum habis ya? Lagi-lagi dah, lagi. Wa qawluhu ta'ala wa qul linasi husna dan firman Allah Ta'ala katakan olehmu kepada manusia dengan perkataan yang husna baik ain kalimu um taiban bicaralah olehmu kepada mereka dengan baik. Jadi kalau ngomong biar baik, biar lembut. Jangan kayak kata orang Betawi apa? meletak bleneng. Jangan meletak bleneng asal ucap aja. Jangan. Jadi pikirin ngomongnya baik apa enggak apalagi kita orang terpelajar ya. Pantas enggak kira-kira kita? Pemama kita seorang hafizul Quran atau hafizatul Quran ngomongnya gimana kalau seorang hafiz kita seorang ustaz umpama seorang dipanggil ustaz, dipanggil kiai umpama ngomongnya yang benar, nyekape, muruahnya dijaga. Jaga. Kalau orang biasa ya baiklah ngomongnya begitu, tapi kalau orang jadi panutan ngomongnya biar baik, ngomongnya biar bagus. muruahnya dijaga. Begitu. Ada orang ya karena ada sesuatu apa dia bilang kalau bukan gua ustadz gua boen golok tuh orang. <laughs> Sayang gue panggil ustaz, kalau bukan panggil ustaz, gua boen golok itu orang. Artinya apa? Dia menyadari akan muruahnya dia jaga muruahnya. Ya kalau ustaz kaya dikit-dikit ngawarin gol ini kan gak cakap begitu kan. Muruahnya dijaga. Muruahnya dijaga. Pantasnya gimana kira-kira? Begitu. -kira? Hafal Quran kita umpama hafal Quran sepantasnya gimana berbuat. Jadi dijaga muruahnya. Sudah diberi sama Allah Subhanahu wa taala jaga. Sikapnya jaga, apanya jaga? walayinu laum janiban dan berlemah lembutlah kepada mereka di sisinya lemah lembut lemah lembut kalau ngomong lemah lembut enak dengarnya wa idkhulu fi zalika amri bil ma'rufi wa yanahi 'anil munkari bil ma'ruf dan masuk ia pada demikian itu perintah dengan baik dan larangan daripada kemunkaran dengan baik Kama qala Al-Hasan Al-Basri sebagaimana berkata Imam Hasan Basri fi qauli pada film Al-Ta'ala wa qul linasi husna katakan olehmu kepada manusia dengan baik perkataan yang baik fal husnu maka husn min al-qaul baik daripada ucapan yaitu ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar dia memerintahkan kebaikan dan mencegah daripada kemungkaran wa yahlumu dan hilim ya apa santun Helim ini santun apa tuh? Helim itu kalau disakitin dia bukan hanya sabar aja, tapi dibalas dengan kebaikan. Ya. Enggak dibagi dia bagi. Dis dia senyum, dimarahin dia gembirain. Helim. Nabi itu helim. Saking hebatnya ilim kata Rasul kadal halimu ayyakunan nabiyan. Subhanallah. Saking hebatnya ini ilim. Betapa enggak hebat orang dicemrutin dia senyum. Kagak dibagi duit, dia bagi duit. Ya, kagak dapat sembako, dia bagi sembako. Kurang apa hebatnya ini? Hebat banget. Sampai Nabi mengatakan Ya kadal halimu ayyakuna nabiyan Hampir saja orang ilim itu nabi Berarti kalau bukan nabi apaan itu? Di bawah nabi apaan? Wali itu Wali tuh. Sifat wali begitu Ini anyway, kalau pengen jadi wali jangan yeah ya yeah. jadi wali sabar itu jadi wali sabar sabar tapi bukan berarti enggak boleh marah marah boleh marah apa ketika ngelihat eh, ketika Allah marah maka mesti marah benci ketika Allah benci cinta ketika Allah cinta kalau Allah benci kita enggak benci Allah cinta kita enggak cinta dapat murka Allah kita umama suami nih benci sama seseorang karena dia melakukan keharaman. Lalu bini kita demen sama dia. Kita marah gak sama bini kita. Wah marah banget kita. Ngapa yang begitu sih ini, teman? Seperti juga Allah begitu. Jadi selaraskan cinta kita kepada Allah, selaraskan benci kita kepada Allah. Jadi kalau Allah benci, kita benci. Allah cinta, kita cinta wa ya'fu dan memaafkan wa yasfahu dan mengampuni wa yakulu linasi husna dan ia berkata kepada manusia dengan baik kalau ngomong biar baik biar baik nabi ngomongnya lembut tapi ketika di atas podium nabi lagi khutbah nabi kalau khutbah digambarkan dalam hadis mukanya merah mukanya ya merona merah ya merona dan matanya agak merah saking apanya itu keras ini kalau khutbah keras jangan khutbah lembek bapak ibu-ibu eh tegas kalau khutbah tegas keluarkan ilmunya di situ tegas dan ingat Amalkan terlebih dahulu apa yang kamu khutbahkan. Jangan sekali-sekali kita berkhutbah kita belum ngamalin. Maka orang dengarnya biasa aja. Tapi kalau kita sudah amalin, orang dengarnya akan merenung, meresap dalam jiwanya. Yakinilah, insya Allah kalau kita dengerin orang berkhutbah lalu masuk ke dalam hati kita, beliau sudah ngamalin sebelum dikatakan. Wa huwa wa huwa kullu khuluqin hasanin radiyatillah radiyatillah. Dia adalah setiap akhlaknya kullu khuluqin setiap akhlak hasanin yang baik radiyatillah yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Jadi berkata yang baik itu akhlak yang baik yang diridai sama Allah. Lembut berkata, ya. Lembut ngomongnya. Tapi kalau lagi khutbah tegas. Itu Nabi begitu. Ada orang pernah kita kalau khutbah kan tegas. Ada orang bilang khutbah jangan keras-keras katanya. Keras-keras apa? Tiba-tiba keluar aja dari mulut. Ya, biar dengar nasihatnya. <tiba -tiba> Masya Allah. Itu kan masuk banget Pedas banget kita. Ya. Jadi kalau kita khutbah tegas. Tapi ingat jangan ngatain orang. Jangan mencela orang. Bicara ilmu. Ya, nasihat. Dan ingat pula tadi ketika kita khutbah Jangan sampai kita berkhutbah kita belum ngamalin. Jangan sampai kita melarang orang kita ngerjain larangan itu. Jangan sampai kita perintahin orang kita enggak ngerjain. Prinsip ya, itu prinsip seorang khutbah. Iya, biar nanti di akhirat aman. Mudah-mudahan bermanfaat. Amin.